et plein de mâchoires, ce sera notre seule plainte. Ne comptez pas sur nous pour gémir. N'espérez pas entendre un discours de victime. Nous savons courir. Et à travers notre course, tandis qu'on rameute les renforts et lance une armada sur nous, à travers la peur d'être séparés de nos proches, à travers l'espérance d'une cachette et l'émotion d'être perdu dans une forêt, une ville, un désert, c'est le monde que nous rencontrons. La fuite nous donne la vie. Nous faisons connaissance avec notre souffle, avec l'immensité de nos battements de cœur, avec la soif que rien n'étanche, avec la crainte que rien ne soulage. Croyez-vous vraiment que nous fuyons ainsi devant des chiens et des fusils? Nous fuyons vers notre vérité. Nous fuyons parce que nous ne voulons pas de ce monde où notre survie n'est jamais qu'une mort en vie. Et parce que dans nos rêves, s'est ouvert un lieu palpitant, à partir duquel vivre n'est plus cette petite chose dont on se satisfait quand on rentre dans l'ordre, mais un champ de gloire. La gloire, ce qui se transmet depuis les ténèbres et à travers les siècles. Pas la renommée, mais la gloire, c'est-à-dire la royauté de la fuite. À travers notre fuite, le monde s'ouvre, comme au pli d'une aisselle, où entre les cuisses d'une femme aimée, nous léchons le sel, la sueur, l'alcool. La peur a un goût sauvage. Ceux qui nous poursuivent l'ont-ils jamais goûté? Leur peur ne connaît que le ricanement de la mort, parce que leur peur ignore le frémissement de la boue dans les forêts, la tombée soudaine de la nuit dans un marais, la menace qui s'élève comme une armée de rats et d'araignées qui déferlent dans une cave. Parce que leur peur ne mouille pas. Notre peur nous fait reculer dans la solitude. Elle nous entraîne bien loin dans le temps, bien avant que nous ne soyons nés, bien avant que nos poursuivants ne se mettent en tête de traquer nos étrangetés. Et alors, depuis sa grotte, depuis ces parois humides où l'ombre s'accumule comme le savoir patient d'une très vieille femme, elle nous accorde cette mission. Il existe un point, le savez-vous, où celui qui se retranche est plus précieux que le reste du monde. C'est ici que je me trouve avec mes amis sans voix, moi John, Archibald des Rivières, fugitif parmi les fugitifs. Nous n'avons fait que fuir depuis toujours, et pour nos muscles habitués à rester chauds, pour notre gorge exercée à déglutir sèchement, notre fuite est devenue comme un autre corps, une silhouette aux aguets, aussi furtive que celle d'une panthère, une silhouette en réserve, prête à distancer d'un bond l'apparition de la menace. Tandis que les mâchoires se rapprochent de notre épaule, tandis qu'elles frôlent un bras, une joue, une cuisse, tandis que notre maison brûle sous les regards de nos poursuivants, tandis qu'ils suppriment notre nom de leur registre, tandis que leur loi décrète notre expulsion, nous trouvons dans la fuite un exil dont vous n'avez pas idée. Car celui qu'on chasse aussi obstinément trouve sur son chemin des clartés qui l'empêchent de baisser les bras. Ces clartés, personne ne nous les volera jamais. Ils croient nous avoir privés de liberté. Ils croient avoir fait de nous des bêtes. Mais ces clartés, vous n'imaginez pas, sont plus belles que ce petit élan qu'on appelle la liberté. Elles sont plus souples que n'importe quel animal. Notre course est une aventure. Et vous, courez-vous avec nous? La nuit appelle la nudité. Elle efface les faux semblants. Elle surveille le bruit des feuillages et du gravier. Elle sait que seul survit ce qui reste fragile. La violence est la passion de l'origine, et nous ne la partageons pas. J'inventerai, sinon des mots, des phrases qui coupent au milieu de nuit. Nous n'apparaîtrons plus. Nous mettrons entre toutes choses, à la place du sang qu'ils rêvent de voir couler, un nuage de phrases invisibles qui seront comme nos souffles, comme les spasmes qui montent jusqu'à la cime des arbres quand nous faisons l'amour la nuit couchée sous les sapins. Nous glisserons entre toutes choses
comme sur la ligne rose pourpre, délicate, des lèvres de celle que j'aime. Et son souffle dans ma bouche lorsque passe derrière le fourré où nous dissimulons notre épuisement, l'équipe de surveillance qui a reçu notre signalement. Les amants de la nuit vous saluent. J'ai peint mon corps en bleu, un ours halluciné me harcèle. On a écrit la lettre M dans mon dos, la ville entière veut ma mort. Je suis cette femme nue, effrayée qui cherche à éviter la flèche. Je suis ce vieillard abandonné dans la baignoire d'un hospice. Je suis cette femme que la terreur d'un fauve pousse à plonger dans une piscine. Je suis vous, peut-être. Des chevaux traversent une rivière. Les chevaux traversent un désert. Les chevaux meurent, transpercés par la mitraille. Les dunes, cette nuit, se déplacent dans ma tête. Je voudrais pouvoir modifier la géographie, que chaque matin, plus rien sur Terre ne soit reconnaissable, qu'à chaque coup de vent, les frontières soient bouleversées, que le cadastre, les coordonnées soient réduits en poussière, et qu'enfin notre position sur la Terre se dissolve comme le temps. Car nous sommes à la fois ici et ailleurs. Nous sommes déjà sur d'autres pistes. Nous sommes devenus lointains comme des nuances, comme la nuance de la nuance, comme la plume légère que les caméras n'enregistrent pas. Ils perquisitionnent, ils s'introduisent de force, ils tabassent, ils appuient sur la gâchette, ils exterminent, ils violent, anéantissent. Et c'est le comble, ils aimeraient aussi que la honte nous survive. Ils ne savent pas que les morts rougissent. Peut-être n'ont-ils pas idée de ce que sont les esprits. Ils croient les chasser comme ils chassent nos corps. Mais on ne dérange pas impunément l'ordre de la nuit. On ne sacrifie pas ceux qui n'ont rien sans recevoir en retour le mauvais sort. Ils essayent de se persuader que la loi est avec eux et que nous serions des hors-la-loi. Mais leur manière de nous expulser les met à nu. En nous poursuivant comme du gibier, ils nous donnent l'occasion de retourner l'invivable. Je vous dis que je les vois. Et vous? Les voyez-vous? Où êtes-vous tandis que je parle? La mise à mort n'a pas de commencement. Elle n'a pas de fin. La mise à mort est la première hache, le rasoir du couteau sur la gorge de l'esclave, du paria, du fils. Je ne sais pas quel mot nous désigne. Nous n'avons pas de nom. Nous sommes les restes, la tache de vin sur la nappe, le témoignage gênant. Nous sommes les reliefs du festin, des déchets, voilà. Ils nous ont lancés sur leurs frontières, ils ont lancé contre nous des chiens, des hélicoptères, parce que le sacrifice désormais doit être sans reste. Un jour, ils deviendront à leur tour ce que nous sommes. Et faites attention, vous-même, ils vous jetteront avec nous parmi les ordures. À travers le geste qui lève le couteau sur nous et s'enfonce dans notre gorge, nous avons vu l'éclair, nous avons vu ce que personne ne voit, ce que vous-même, je l'espère, vous ne verrez jamais. Ne croyez pas que la mort est à disposition des vivants et qu'elle n'existe qu'entre les mains de la loi. C'est en voulant notre mort que nos tortionnaires nous permettent de voir enfin ce qui les anime. Nous savons maintenant que chez eux, le crime précède la faute. Et nous avons compris que nos erreurs, nos errements, nos exils ne sont que des prétextes pour justifier leur désir de dominer, de tuer. Qui a dit tuer un homme pour défendre ses idées? Ce n'est pas défendre ses idées, c'est tuer un homme. Nous savons maintenant qui ils sont et combien leurs secrets sont dérisoires. Ils aiment le crime. C'est banal, c'est triste, c'est l'horreur. Et nous qui sommes leurs déchets, nous existons pour les assouvir. Le crime ne cesse de se répéter depuis l'origine, et je vous le dis cette nuit, caché dans un taillis de ronces, tandis que la forêt souffle et gémit sous la tempête, et que ma bien-aimée et moi, nous ne dormirons pas. Je vous le dis parce que plus rien d'autre ne vaut que la parole, et que dans un monde mort, la parole seule est vivante. Oui, je vous le dis, parfois la nuit, je vois le feu. C'est la phrase d'Isaac, c'est la phrase d'Ismaël. Vous savez, au moment de leur sacrifice, ils voient le feu, ils voient le bois, mais ils ne voient pas le bouc, car le bouc, c'est eux. Isaac, Ismaël doivent prendre sa place, être liés sur le bois. Ils sont l'objet du sacrifice. Ne comprenez-vous pas que nous sommes vos fils? Non, je retire cette phrase, elle me semblera folle. Celui qui a vu le feu est initié, il a vu l'éclair de la violence, il sait qu'on veut sa peau.
Qu'est-ce qui brille sur la lame? Et dès que vous venez maintenant, un éclair s'illumine, le mot feu résonne. Feu, feu sur nous. Toute une vie se déroule en une seconde, celle où le couteau glisse au-dessus de nos têtes, où l'on voit passer la mise à mort. Alors c'est la mort et ce n'est pas la mort. Vous entrez dans la musique, tous les instants deviennent musique. Vous-même, vous n'êtes plus que musique. La peur, la forêt, le halètement, les aisselles, les hanches, le poids, la légèreté, de nouveau le poids. Nous courons les yeux fermés, le cauchemar est prévisible. J'aime, tu sais, j'aime toucher ton ventre dans la nuit. Notre musique est seule, notre musique est un désir qui récuse les limites. Nous désirons ne jamais arrêter de courir, car en courant, nous agrandissons notre désir. Notre musique tourne dans la nuit autour des fossés, des abribus, des routes de campagne où personne ne rôde à part notre murmure qui ne s'éteindra pas. Et n'ai-je pas entendu ce soir le mot déchet? C'est moi sans doute qui l'ai prononcé. Je parle tellement. Si je m'arrête de parler, je mourrai. Si plus personne ne m'écoute, ma plaie se videra, mon sang partira comme il est venu. Ce sera la fin. Déchets, oui, c'est nous ça. Les migrants qui échouent sur les côtes de l'Italie, qui se noient avant d'arriver, ce sont bien des déchets, n'est-ce pas? Notre monde se réalise à travers le traitement des déchets. Notre monde est devenu traitement de lui-même comme déchet. Notre monde est devenu déchet. Il ne s'embarrasse plus de s'occuper des vivants, il produit directement des cadavres.